I don't know where to start. Sinafahamu wapi mimi nianzie. Then I'm thinking to myself, ni nani atakaye nituliza? Wewe ni mwanzo, tena we mwisho. Wewe ndiye ngao yangu ya maisha. I live for you, Lord. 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 There are days in my life ninajipata nimeteleza, the guilt deep inside inanifanya mimi nianguke. Then I look into your world, vile ulivyonipenda mimi. Menengai, Wema, Nene. Nishikilie leo na milele. I live for you, Lord. I live for you, Lord. I live for you, Lord. Lord. Hey, God means so hot and lick show, bro. Hey, everywhere he goes, what to wanna grow so. Hey, God created you to his specification. Yeah, his grace is sufficient for this generation. Ombi langu Baba ni kuwa katika kila ibada. Ni kuabudu, ni kushukuru Baba, ni kupe sifa, ni kuombe wadhifa, ni kupe sifa, ni kuombe maarifa. Yeah, I live for I live for I live for you, Lord. I live for I live for you, Lord. I live for you, yeah, Lord. I live for you, Lord. I live for you, Umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wali na kuomba usijali, aliyekuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Nenda zako wewe, Usisahau Mungu anaona. Akafufua wafu wao, Yesu huyo, mwisho wakamwita pepo huyo, hata wakamwita Beelzebuli. Wewe si wa kwanza na utakuwa wa mwisho. Yesu katukanwa, sembuse mwanadamu.
washibe wakupige. Wewe tenda mema, wewe tenda mema tu, wewe tenda mema, wewe tenda mema tu. Neno la Bwana ni upanga mkali unaokata pande zote. Wateule tusife moyo. Yeye yule alianzisha kazi njema ndani yetu, ameahidi atakamilisha. Daddy Owen once again, BCB, nipe pambio. Kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili, kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili. Jumatatu kufunga na kuomba, ni kukata ndimi ndugu langu. Jumanne shiriki na wajane na yatima. Jumatano baba chambua Biblia. Alhamisi shiriki na wafungwa na wagonjwa. Ijumaa baba mkesha kanisa. Jumamosi tangaza neno lako Bwana Yesu. Kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili, kila siku ni kama Jumapili, kila siku kwangu ni kama Jumapili. Neno lako na ubiri kwa nyimbo zangu za Injili, kwa maana wewe ndiye mwamba, ni imara na salama. Nitangaze, nihubiri, nishiriki, nikusifu. Nitangaze, nihubiri, nishiriki, nikusifu. Oh, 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 Yahweh, Yahweh. Oh, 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 Yahweh, Yahweh. Oh, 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 Yahweh, Yahweh. Oh, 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 Yahweh.
Let us climb. Take a video. Climb the mountain. Wave, Salabia. They don't pay you for certain way. But they're trying to help you. Yes. Can you wave? Say bye. Lakini at least amekuwa brown. Alikuwa mweusi sana. But comparison ndio hata mimi. Umepata kitu ya kushindia. So we're kind of getting a stare down from a water buffalo right now that will not let us through. Can you call the office to see if you go closer to it? Nah. Oh, he doesn't want to mess with them. He's backing off. It looks like he's trying to find something. He's getting real close. He's trying to attack. Or maybe he's trying to cross the bridge. Let's drive the car over there so that we can get it. I think he was trying to fight. You see them fighting? That's the piece of it messing up with the picture. How is your picture? Natokea Dhaka. That was good. Can you do it? You can't do it? You want to do it one more time? That's so good.